Kātahi anō te Whare Pāremata ka tīmata ki te taupatupatu i ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā tikanga whai penihana. Kāore ngā māngai tokowhā o te Rōpū Torangapū Māori i te tautoko i te pire, engari ko Tariana Tūria, Minita Tuarua i ngā take toko i te ora, tētahi kua kī ake me tautoko tonu a ia i te pire i raro i ngā haepapa o tōna tūranga minita. For far too long it was just put in the too hard basket. Hoi anō, i te ahiahi nei kahore a Tāriana Tūria i roto i te whare. Ehara i te mea kei te karo, engari he kaupapa tangihanga ki tōna rohe. Kua here te kakī o Tāriana ki te whaiwhai haere i ngā whakatau o te rōpū whāiti e whakahaere nei te kāwanatanga. Me te mārama anō o Tāriana i tāna tū, engari kore taea te aha. When I think about the numbers of our people who are on benefits, we know that that's why they're living in the poverty trap. Me te mārama hoki kahore koinei te wā tika hei tautoko i tēnei pire, i te mea kei te mararua nā whakaaro i waenga i te Pāti Māori. Hone's one of them, um, Te Roro and Rāhui are also extremely opposed because the communities uh, that where they go to are people who are going to be deeply affected by this. Arā anō nā uauatanga, arā anō nā pēhitanga, arā nā, nā taiapa, ā, hei, hei pikinga mā te, mā, me kī, mā te hunga, ā, kore mahi, ā, mā ngā pakeke, ā, whai tamariki, ērā āhuatanga katoa. Tāpiri atu ki tēnei, ko te whakapae a Te Tari Tātari Pūtea, ki te hoki te hunga whai penihana tūroro ki te mahi, he kotahi tāra noa te hua mai i a haora mahi, Kāre hoki te Pirimia i te whakahē i tērā. They might be right for a very small example, but overall when you look at it, um, the, the, the benefits to those families are much, much greater than $1 an hour. And by the way, even if it was $1 an hour, that would still mean that the private sector was paying $13.75 as opposed to the state paying $12.75. Kaua e titiro ki ngā huarahi e pēhi nei te tangata, me titiro kē ki ngā huarahi hei whakapakari i te ngākau, i te wairua o te tangata. Kāore he māharahara o te Pirimia ka tautokohia e te Pāti Māori te pānui tuatahi o tēnei pire, enari i kō atu i tērā, e kore pea te Pāti Māori e tautoko ki tōna whakamutunga. Timi Molyneux, Te Karere.